Merhaba, bugün sizin için özel bir konuyu mercek altına alıyoruz. Türkiye'nin otomobili TOG. Evet, TOG. Çok konuşuluyor hala. Aynen ama biz bu sefer hani resmi bilgiler, tanıtımlar değil de Şey mi, kullanıcı deneyimi mi? tam üstüne bastın, aracı neredeyse bir yıl 25 bin kilometre kullanmış birinin bizzat yaşadıklarına bakacağız. İşte bu harika. Çünkü gerçek dünya testi gibisi yok. Birlikte hem o pırıltılı anları yani iyi anlarını hem de yolda karşılaşılan zorlukları ele alacağız. Yani artılarıyla eksileriyle. Kesinlikle. Amacımız size dengeli bir resim sunmak. Acaba bu elektrikli serüvende sizi neler bekliyor? Ne gibi sürprizler olabilir? Bu tür kişisel uzun soluklu deneyimler çok değerli bence de. Özellikle TOG gibi hem yeni bir teknoloji hem de yerli üretim olması. Evet, önemli bir kimliği var. Ama teknik verilerin ötesine geçip günlük hayatta nasıl performans gösterdiğini, kullanıcıyla nasıl bir ilişki kurduğunu anlamak kritik. Bu deneyim bize çok şey anlatacak. O zaman hadi başlayalım iyi yanlarla. Kaynağımızın deneyimine göre TOG'un içinde ilk dikkat çeken şey o kocaman ekranlar olmuş. Evet, o konsolu kaplayan ekranlar bayağı iddialı. Üçlü ekran yapısı, sonra o ekranları istediğin görüntüyü atabilme. Hatta o dönem ücretsiz internet sunuluyordu değil mi? Evet, ilk zamanlar vardı o. Büyük bir artıydı tabii. YouTube, D-Smart Go falan kullanılabiliyordu araç içinde. Çok iyiymiş. Şehir içinde de elektrikli olmasının sessizliği, akıcılığı, geri görüş ve 360 derece kameralar da övülmüş, netliği falan. O kameralar gerçekten başarılı bulunuyor genelde. Bu ekran ve bağlantı işleri aracı modern kılan şeyler. Yani rakiplerinden belki de ayıran. Tesla'da falan bu kadar entegre mi mesela uygulamalar? Orada da güçlü bir ekosistem var ama TOG'daki bu yerel uygulamalar, ücretsiz internet gibi şeyler farklılık yaratıyor. Bir de genel konforu, koltukları, o premium hissi. Fiyatına göre özellikle değil mi? Kesinlikle. Fiyatına göre sunduğu o atmosfer, o SUV yapısının verdiği ferahlık, yola hakimiyet hissi, bunlar hep artı. Tek pedal sürüşü de varmış galiba. Evet, o da önemli. Tek pedal sürüş sistemi ve enerji geri kazanımı. Yani ayağını gazdan çekince araba yavaşlıyor ve bataryayı şarj ediyor. Özellikle yüksek geri kazanım modunda şehir içinde freni çok daha az kullanıyorsun. Hem rahat hem verimli. Anladım, kulağa hoş geliyor. Peki madalyonun diğer yüzü, yani zorluklar, can sıkan durumlar. Maalesef onlar da yaşanmış. Özellikle ilk zamanlarda bazı yazılımsal sorunlar bayağı baş ağrıtmış anlaşılan. Ne gibi mesela? Şarj ederken durduk yere çıkan enerji hataları veya immobilizer hatası, yani aracın anahtarı tanımaması gibi. O ciddiymiş, yolda bırakır insanı. Potansiyel olarak evet. Hatta çok spesifik bir şarj anısı var, bayağı ilginç. Araç şarjda değilken bile Nasıl yani? farklı istasyonlarda sürekli araç zaten şarjda diye bir hata veriyormuş. Düşünebiliyor musun? İnanılmaz. Ne yapmışlar müşteri hizmetleri? İşte orası biraz sıkıntılı. Müşteri hizmetleri pek yardımcı olamamış, 24 saat bekleyin gibi bir tavsiye vermiş. Sorun başka marka istasyonlarda bile devam etmiş. Eyvah eyvah. Yani acelesi olan biri için tam bir kabus. Ya da teknolojiyle arası iyi olmayan biri için. Aynen öyle, çileden çıkarıcı bir durum gerçekten. İşte bu noktada kullanıcı deneyimi ciddi darbe alıyor. Doğru. Yani bu tür yazılımsal aksaklıklar, hani yeni platformlarda belki bir yere kadar beklenen çocukluk hastalıkları diyoruz ya. Evet, denir genelde. Ama asıl mesele markanın bunlara ne kadar hızlı ve kalıcı çözüm bulabildiği, bir de ekranların ara sıra donması varmış. O da kötü. Navigasyon falan giderse. Tabii ve aracı yeniden başlatmak için gereken o DTC sıfırlama prosedürü, yani arıza kodlarını silme işlemi, bayağı karışık adımlar gerektiriyormuş. Kapıyı aç, kapa, bekle falan. Ortalama bir kullanıcı için zorlayıcı olabilir bu. Kesinlikle, özellikle teknolojiye uzak kişiler için. Bir de şey konusu var, hani şerit takip gibi bazı özellikler başta yokmuş, sonradan güncellemeyle gelmiş. Yani satarken vaat edilmiş ama teslimatta yok. Aynen, bu da ilk alanlar için bir hayal kırıklığı tabii. Kaynağımızın bir sistemi de var hatta. Nedir? Aracı ilk alanlardan, destekleyenlerden olmasına rağmen firma geri bildirim için hiç aramamış kendisini. Bu da iletişim açısından düşündürücü. Evet, müşteri ilişkileri önemli. Şarj sorunları sadece yazılımsal da değilmiş galiba. Doğru, altyapı uyumsuzlukları da olabiliyor. Bahsedilen o TrueGo ve Shell anlaşması özelinde yaşanan sorunlar gibi. Bunlar da elektrikli araç kullanımını zorlaştırıyor. Anlıyorum. Peki,
Toparlayacak olursak bu bir yıllık deneyimi. Şunu görüyoruz. TOG, tasarım, konfor, teknoloji özellikle o multimedya sistemiyle iddialı bir başlangıç yapmış. Güçlü yanları var Evet, o ekranlar falan etkileyici duruyor. ama özellikle ilk dönemlerde yazılım stabillik sorunları, şarj altyapısı ve sürecindeki bazı pürüzler kullanıcı deneyimini tam oturtmak için alınması gereken mesafe olduğunu gösteriyor. Tabii lansman dönemindeki o kredi imkanları falan da ilgiyi arttırmıştı, onu da unutmamak lazım. Kesinlikle finansal etkenler de önemliydi. Şimdi tüm bu anlattıklarımızdan sonra dinleyicilere de bir soru sormak istiyorum aslında. Buyurun. Sizce böyle büyük yeni bir teknolojiye geçerken karşılaşılan bu tür başlangıç zorlukları, bu çocukluk hastalıkları ilerlemenin kaçınılmaz bir bedeli mi? Yoksa günümüz tüketicisi olarak ödediğimiz paranın karşılığında ilk günden itibaren çok daha pürüzsüz bir deneyim beklemekte haklı mıyız? Ne dersiniz? Güzel bir soru, üzerine düşünmeye değer gerçekten.